ngasi phong ki ba tuan tuan ba Manipuri si phong sing di akhana ba Myanmar ge I pau khra la khot chara kan hauji hauji ma thok li ba yam na mak nungai ta ba thodok thok sing ni Myanmar thok li si I pau no no bol khot chara kan na signal si gi me ke di gi su lep na thaka sari ngasi su ana no I pau pu tun lak sari myam le phukta mi na si Myanmar ge ba akhana ba I pau sing lo khot chara kan na sajba video ni Myanmar National Sahum hena Manipur da sang la khre Haukiba February amadigi Myanmar military na ku tawduna elected government hantakraba matung military junta thamjilakpadigi laibak adugi miyam amadi Myanmar gi military gi marakta sauna ungkhatnabasing thoktuna lakli military junta lakraba matung laibak aduda security force singna satharakiba ka henba miyot minai sing khang mangamdabadigi Myanmar nationalist kaya India sangjafam launa bu hotnari aduga Kharana Hanana Sangsinduna Laikre Manipur su Myanmar National Sahumlom Hena Sangchilaktuna Singi Saruk Singha Sangjafam Lauduna Lady Haina More Town Gimuyation Fundorakli Myanmar Hauzik Oiriba Tangdu Laita the Piba Maduna Maram Oiraga Myanmar Gi Tamuda Kundaduna Lady Muikia Indo Myanmar Ngam Kaigi Sarukta Sangchilakre Makoi sing aduda chinja amadi phi sing mating pangna bu hotnari haina more gi khunja singna phongdorakli hauji su Manipur gi more town ga naknana leiba nomen land Myanmar national kya saidang duna leiri haina su more gi khunja singna phongdorakli ngarang su Myanmar national khara India gi sarukta sangsilakna ba honaki adubu security personnel singna thingduna makoi sing adu sanghankhide Myanmar National kaya Manipur sanglaknaba hotnari haina Tengnopal gi Superintendent of Police TS Bikramjit ngarang phongdokhibaga loinana Indo Myanmar ngamkhai gi sarukta umangi saruk kya leibana maram oiraga miyoi kya India ra sanglamlagani haibagi thajabalai Myanmar nationalisting laiba asida sanglakpa thingnabagidama ahenba security forcing ngamkhai gi sarukta mathau tohanba darkar oi haiki Myanmar da military lengak laikhraba matung India da haujuk phawbagi oina Myanmar national lishingamarom hena sangchilakhre hairi haukiba ningthokaba numitasu Myanmar national samarom more fawdun India da sanglakna bohonakhi haujiksu more border pillar 79 gi maya da imung kunthra gi miyoi sing Manipur sangjafam launabgi damak ngaiduna lairi adubu security force na makhoi ngamkhai gi sarukta aduma sanghandana thamli hairinasu Pau amana makhatana phongdoragli yamnamak laibak thiba amasum nungaitaba pau amani myam amasum makhasa tharak point atapa marueba Myanmar gi oriba hauzik sarang nariba thodo athok myam da share tawjage myam lefukta minasi ku matungdagi KIA na military base sing amasum police outpost sing attack tawkhre marueba hill base khudum sankhre Myanmar gi yelhomi lalhobo group kaya marum gi manungdagi ama oiriba Kachin Independence Army KIA na Myanmar military junta gi forcing gi mayokta lanthengnari Aung San Suu Kyi lusingba civilian government adu thugai kiba military khu adugi matungdagi Kachin state ki manungda leiba Pakan Naukaung Injanyang Wayingmong amasum Maumawta KIA na military base sing amasum police outpost sing di attack tawkhre Sainangam Kai Manakta Labor Land give me yang that yam Namaru hill base, ado hoki Thara, Kachin Independence Army na military Gikutagi Kudum San Kibini, hill base, ado Amuk Hana Paishin and Nabagi Panam that military Juntagi forcing na Hokibunumit Karani the Akan by attacking Satarakidunasu, KIA and Hausiksu base to Python lady. That Mado Myanmar Amna. Paiza the lady ba KIA headquarters ki khada kilometer kuntra rum lapa the lady ba Alobum Hill Station adu attack tona ba ground troops sa kaya amasum yamdrabada fighter jet ani sejinaki adubo hauzik phawba mafam adu KRA na paiduna lady makhoi gi attack adu da junta forcing gi nakandagi infantry battalion amagi commanding officer ama yauna sauna misi mina thokre hairi khudimak KIA gi control makhada lady haina KIA gi wangloi colonel Naubuna haiki makhoi gi armed forcing adu hojiksu Alobum base adu dagi lapna lady adubu makhoi amuk halakhi gadra haibadu aiha khangmangamde haiki KIA base sing da amasum internally displaced people IDP camp sing da military attack sing taunabigi
अफब मफम अमा ओइना म्यांमार मिलिटरी ने इंग 1978 हौना पाइरखिबा हिल स्टेशन अदु सिजनरकली हाइना KIA ऑफिसर अमना हौखिबा थाद नेटवर्क मीडिया ग्रुप ता हाइखि सैसिगी फेब्रुवारी अमगी मिलिटरी कू अदुदा लेबाकी शक्ति पाइखिबा अनौबा जुनता अदुगी मयुक्ता KIA ने सतखिबा अटैक अदुमक्की मनुंगदगी अमदा मे 15 अलो बुम अदु खुदुम संखि मिलिटरी कू तौखिबा म्यांमार मिलिटरी जुनता ना हुजुक फावबदा लेबा असिगी मफम पुनमक्ता प्रोटेस्टिंग नमथबदा मियोय 7 हेना हाटख्रे मिलिटरी ना नोमाइजिंग नुमिता हिल बेस अदु अमुक हना खुदुम सननबो होनबा हौखि लैखागी लनमिसिंग चाउना मिसिमिना थोलबा मतुंग मखोइना फाइटर जेट सिंग सिजिनदुना नोंथक्तगी अटैक कयामरुम सथरकी मथांगी नुमिता मिलिटरी ना बामो टाउन अतोप ट्रुप सत्रुक अमगसु पुसिलखी मिलिटरी जुनता ना निंथौकाबा नुमिता अटैक सिंग हेना सथरखिबदगी KIA ने लनमिसिंगना कम्युनिकेशन टावर अमा सगलिबा मिलिटरी आउटपोस्ट अमा अमसुम पुलिस आउटपोस्ट अमदा लंदाखी हाइना दी इरावादी ना हाइखि अमसुम हाइरिबा निंथौकाबा नुमित अदुदा मिलिटरी जुनतागी लाइफ इन्फेंट्री बटालियन 387 की कमांडिंग ऑफिसर अदु हाथी अमस मिलिटरी हेलीकॉप्टर अमना हक्सांग अदु पुखरे हाइना KIA ऑफिसर अमना हाइखि कासिन इंडिपेंडेंस आर्मी की वंगांगलोय कर्नेल नौबुना ngarang laibak ko numita phongdokpada military na makhoi laikha attack sing adu makha sathari haiki ngasi ayiksu laikha da khut thonaki adobo ngasi phawbi oinadi nongthaki attack sing satharaki de haiki phibam asi military council gi troops sing adu gi makha pongani karigumba makhoina lan makha satharaglavadi masi soidana ma akan balanpham ama oirakani haina magna makha takhi hainasu pawsina makha tana phongdorakli Makasa Tharak point at Pomaruba Pong, a man, the Share of Zaramgay, Haryana, Gurugram, the US nationalists in the Namthak Toromba Fake Call Center, Salai number Sing Fare. Haryana Minister Gi Flying Squad na Yumsagisa Numita, Gurugram Gi Sector Ahum, Palam Bihar, Nakna Leba, Amal, Corporate Praza, the operator of illegal call center, Amada Red Tobaga Lonana, Police na Madura Siena Bamuated Fakre. Gurugram Police na phongdorakibada call center aduda American Naval singda namthak tawduna lakli makhoina American nationalist singbu social security number MMN pigani haina thajahalaga service adugidama e-check PayPal amasum gift card singi kuthangda dollar kya charge tawi accused sing aduna tha mari gi building awaimal oina lupa lakh 2.6 piramki Police ki matung ina MMN haibasi US government citizen kudimakti issue tawba digit mapan ki number ni number sigi mateng citizen aduna punsi gi oina taliba senpham sing adu maakna thabak tawkiba sahi masing khangmangame police na mafam adu dagi lupa lakh 1.9 laptop ama amasum hard disk ama amasum electronic ki khulai singchu fakhi fake call center adu gi mapu adu masagi se kuntraga mathoi suraba Aksai Danal Koba Amagini, Hyper Police na Kamangki, Mahak Madhya Pradesh gi BCom graduate Amane, Housingna Gurugram gi Sohana Road area the lay at a accused Waduna, Manipur the Guinea, Fake Call Center Adu, Medicine Gravel, Infotech Private Limited Hyperming the operator Mane, Police ki matung ina Aron Bapau Ama Pangbadagi, Gurugram gi Assistant Commissioner of Police ACP, Interjit Singhano Lusingba Haryana gi Minister gi flying squad amana call center aduta red takhi red chathabadura police na nupa masa taru amasum nupi masa ahum thenaki makhoina American nationalist sing the English ta wari sanaki na singadu permission yaudana salai riba call center aduta thabak toramani call center adu Department of Telecommunication DOT na issue tawba license pairamde maru oiba accused adu kumza English singa taraga mapana Gurugram da base tawba call center amada thabak tawki mafam adu da mahan American citizen sing da nam thak tawbigi idea si phangki haina Gurugram ACP na makhataki ma ki matung ina case adu gi matang na thijin ba hore accused adu na fake call center adu karam na operate tawri bano haibisi investigation adu da miyeng thamba maru oina point amane Makatabi investigation singitama IT Act amadi Indian Penal Code ki sanaba section singi makada cybercrime police station na FIR ama register taw kre hainasu pawsina makatana phongdora yamna mak laibak thibini mayam makoi sigi accusation sigi manung sida Manipur gi miyoi taruk yauri so hairi me hosgi nadi pawsi matanga solution jarage aduga pathok sagi restrict ki plan ki viewers na ngak pigani and thank you